Hello, sopite ho, nabonchauvin, jingkah pha, nikho pha, chibai kahin bol uvin. Tuni laitah a thuthang jat jat um laitah ahin, Bible a umlou imacha umpon, Bible in imacha jouse iseipeh soh keiu ahin. Hijeh chun tulai thuthang toh kilhonin, Pastor Onkho a konin message chomcha nei ngai utin, pha kasa in, hoi kasa in. Koima kademna, koima kapeina, koima kajuhna hipon, amavang ibol khel uva le, Pathen in, kei kahin, avel ho jouse hin, ibonchauvin ingaidam u hitin. Tuhin hiche video chu ipi ham, ana ngai taute le. Seipeh u hin. Tua chu Pathen houna ding chu mun khat seh seh tia kisei a le, Bible toh kikal a ahitai ti chu iphongdoh nom uvin ahi. Hichun houbung mite ho, nam mite ho, ikichat lou diu ahi. Ajeh chu Satan in jong Jesu Christa alhep ahin, Jesu Christa in iti adonbut nam iti a le, hiti hin akisun e, hiti hin akisun e, hiti hin akisun e, kiti ahi. Eihon jong Pathen thu a idin det diu, Bible a hitin akisun e, Bible a hitin akisun e, Bible a hitin akisun e ti hi eihon ipansat nauva inei diu ahi. Thilha lengpan hitin asei e, Koupur lengpan hitin asei e, Lord Shivan hitin asei e, khuchi khachin hitin asei e ti ho hi Bible toh kikal ahi, Pathen thu toh kikal ahi. Pathen thu dihtah, lhagao mi dihtah chun Bible a hitin akisun e, Pathen thun hitin asun e, hitia hi kisei ahi, hatchungnung Pathen hitin thu ape ti hi eiho pansatna hiding ahin. Hichun lungling lau pou tin, muntin gamtin a, gamtin kisei ho hi chomlou kah pullha ding ahin, Satan thilbol theina tamtah lhung ahi jeh in, ikichat lou diu, itijat lou diu, iumna mun cheh uva, eima eima in taona ikiman diu, iumna mun cheh uva, eima eima insunga maicham ikisem diu, iumna mun cheh uva, eima eima houbung in taona iman diu, iumna mun cheh uva, eima eima gamkai le lhanga Pathen henga taona iman diu. Hiche chu Pathen ibotnau hin, Pathen dihtah toh ikilhon khom diu ahin, aning akah a, hiche laiya nahung lou le, nachuti lou le, tia thuhil kibol pa hi, tunin Pathen thu toh akikal in, nam miten ini tahsan lou diu, eima umna cheh a Pathen toh kiguijopna, kikhao guijopna inei diu ahi ti hi, nam mite angsunga temna le taona kahin nei ahi. Idam uva le, Satan chungchang, lhagao boh chungchang, thilbol theina ho jouse hi, aban aban a insei diu hin, ana ngah lal lou dingin, Pakai min temna inei uvin ahi.